Rumah Panjai Kitai. Ya baka selama kitai betemu baru bala mayuh ba RRPK kitai tu kalai kita agi deka ninga ke tampung cherita Empulu tu ba tusun ti ke 19. Ok aku gaga bendar ati meda kita nya semampai mayuh ka ninga ke cherita tu ke ujung agi nya alai baka selama ga awak ninga awak ka aku jamai becherita ke kita ba tusun ke 19 tu. Nyadi minggu nyen tadi cherita tu dilengka ka ba senentang bar ke diau begulai enggau tuak iya mayas chapan ke benama Ungka. Malam hari bar ngasai kediri diau ba sebuah rumah ke besai bendar tang lebuh nyau siang hari dia semua utai tak bebali magang iya kalai iya nya tadi diau. Ngasai kediri diau ba puchuk kara iya ke malut tekam sekayu. Kara nya rinda mar rinda amat bendar da peda iya maya nya. Iya ga benung bebuah nya alai mayuh macam jelu burung meh nya tadi nyu chapuh makai buah kara nya. Nya alai lebuh bar tu ka tinggal kediri lebuh tuak iya ungka seruai bini iya ke turun ke bukai ku jaku seduai iya. Dia di bar tu tadi meda mayuh bendar bansa burung. Iya ke datai ke iya makai buah kara iya ke benung mansau nya tadi. Burung ukai nya semacham bansa bisi nya kenyalang meh nya bisi meh nya tajak meh nya bisi meh nya kukuh berui emperegam meh nya enggau macham-macham bansa burung bukai. Iya ke idup. Da kampung din makai buah. Pia ga sida jelu baka sa engkerabak, sa tupai, sa empeliau tadi enggau bala sida adau enda mayuh endar. Tang meh sida nya enda ngachau tudah bar iya ke jenuh berati ke sida iya ke bepakai ke buah nya tadi. Lalu pia mega bar pan enda mega ngachau sida. Tak semina rindang rindu iya ngemata ke sida nya tadi. Iya meh kira umas pemanah hari ku jaku. Kira ke maya manuk nepan meh iya. Dia datai ke ungka seduai bini iya. Sereta seduai datai datai ba puchuk kara nya dia tadi. Dia diutai lalu bebali nyadi rumah deh. Nyadi ungka seduai bini iya nang enda kala datai puang jari seduai nya semampai bai bebai ke mayuh macam utai dempa baka buah enggau ikan mega. Nya alai sekumbang iya ke diau begulai enggau seduai melaki bini nya tadi. Dia bar tu enda enda kala suntuk pemakai. Lauk pan enda mega kala nadai. Nyadi lemai siti udah sida tiga iya makai dia ungka lalu berandau enggau bar. Nyadi ku ungka bejaku enggau iya uchu bar. Kenuai melaki bini engka deka mindah ke bukai enda lama agi. Pemindah kenuai bedau temu nyengala kini ke penunga nitih ke pemanah menua alai ngidup kediri. Nya alai enti kitai nyau jauh ngejang ari pangan diri, aku nya enda ulih ngemata ke nuan agi. Nuan enda tau enda ngati kediri. Taja pia, laban nuan ke endang sigi dikemata ka aku kenyau ari nuan agi dalam kandung indai di munya. Dia aku enda ta ninggal ka nuan pia aja. Nuan sigi nyu asai anak nyu asai uchu aku empu. Nya alai ketegal nya aku enggai enda magi nuan semua pengaruh iya ke dikembuan aku. Ngambi ke di nya kering agi. Ngambi ke di nya tan agi lalu berani agi lebuh nuan besatup enggau munsuh nuan. Iya ke diatu nya deh ukai enda berani tang bedau chukup. Pia ga ukai enda kering, ukai enda tan belaban enggau orang tang utai ke dibun nuan sigi agi timpang agi alang-alang empai chukup empai nyentuk. Nya kebuah nuan nyau deka alah laban pajang. Ti aku enda naban ke di nya mati deh laban pajang. Pia ga kaban di bukai ti nadai bujang ilau kena bala kantu bulih laban kita deh. Pia ku engka ngepun ke jaku iya lebuh ka betunga ngubar lemai nya. Engka ninga jaku tua iya munyi nya nya tadi madah ke utai ke dikembuan iya enda chukup bedau nyentuk dia ba lalu jaku enggau engka. Ti iya pia ku ti. Tak bagi magang meh semua pengaruh ke dikemisi ke di nya enggau aku. Ngambi ke aku tak baka nuan ga kering tan. Lalu enda mudah rari belaban enggau munsuh. Pia ku Bar bejaku enggau ungka nya tadi. Au Bar lubah ka meh. Tengah malam agi aku meri di mandi ngena ai semua pengaruh aku. Udah di mandi baka pengering aku meh Baka pemerani aku meh Pia ku engka madah ke bar. Nya mayuh meh randau seduai iya selama-lama lemai nya tadi. Tak macham utai da padah ku engka ngagai iya dikena ngidup kediri. Ngambi ke bar nya tau nyadi tuai ke beberita tebilang nama. Enda berasai seduai ke berandau dia ungga lalu angkat. Maya endur aku meri dek mandi nyau damping pia ku iya. Angkat iya ari ke duduk nya tadi dia ungka lalu ngambi pengaruh iya. Peda kenu pelalung rajut iya besai amat weh. Ungka lalu ngulihka semua pengaruh iya ke ba rajut nya tadi. Pengaruh nya lalu nama nya dikirah iya ba pinggai besai ne peda bar. Tang macham bansa pengaruh tu baka ke bisi dia magang. Udah semua pengaruh nya tadi dikirah iya ba pinggai besai nya, dia ungka lalu ngasuh bar tu duduk ba utai siti. Dipeda bar baka ke ngerumung utai nya, baka ke ukai ga. Bisi ke nya baka gamal baku engkuna enda tentu besai. Tak sekeman burit bar. Udah nya dia bar lalu ngambi au ungka tu tadi lalu ngambi sebuah nyabur lalu disua ke iya ngagai bar. Aa tu duko tu kai kena dek betungkat lebuh ku nanjah dek legi. Ku engka bar lalu nyintak nyabur nya tadi. Lalu ditunsang ke iya nyelepak patung iya. Dunya ungka lu bediri lalu nanjah bar belubah-lubah-lubah ngena ai pengaruh ai nya tadi. Lebuh ai nya keterubah iya ninggang pala iya dia bar tang ngasai ke iya nya chelap amat. Tang iya anak ke kebut taja ai nya berasai chelap endar. Sepi iya ulih ke nya tat ke iya. Perangap ke nyawa dik tu bar ku ungka. Ninga ungka nya ngasuh iya merangap ke nyawa bar lalu nurut mega. Sereta nyawa iya merangap dia ungka lalu nyiuh kai ke dalam pingai ngagai nyawa bar. Sepi ba rai pengaruh nya tadi mayuh endar tama ke dalam nyawa iya lalu kena telan iya magang. Nya udah bar ku engka iya lalu ngambi sirat selambar lalu disua ke iya ngagai bar kena iya begari. Udah bar tadi tembu mandi dia ungka lalu mai iya berandau baru. Diatu, laban dek udah mandi ngena semua ai pengaruh aku. Dek pan kering lalu berani baka aku. Amat pama bulu dek uchu bar. Nuan tadi tenang kiji mimit taja aku nemu dek nya chelap lebuh aku baru nanjah nuan ba pala tadi. Pia ka lebuh aku nya nyiuh kai ke dalam nyawa deh. Deh pan enta jenuh enda serekan. Nya alai diatu utai ka dikena deh bebunuh udah chukup bisi ba tubuh deh magang. Enda ibuh nangkin pengaruh agi deh. Umas meh laban semua pengaruh deh nya udah bisi magang ba tubuh deh. Utai nya udah malut tubuh nuan magang tama ke dalam tubuh nuan kin. Nya alai aku enda meri diri pengaruh agi. Tang duku ke dikena nuan betungkat tadi nya tau bai di pulai ke menua lalu pia ga sirat ke dikena diri begari tadi bai dipulai. Duku nya datai nuan di menua din ila tau dibasu nuan lalu ai iya tau dipechik ke nuan ngelingi rumah ngelingi langkau tauka tubuh kita nyadi ke engkerabun. Ukai semina antu iya kena meda mensia enda meh meda kita ti sida bisi jai ati deka munuh. Tau penganu nuan. Nyadi sirat aku ke dikena nuan nya, iya tau nyadi ke tenung dikena nuan nenu munsuh. Ti iya dibelit ke nuan ba punggung, chukup pemanah iya baka lebuh iya ke dikena nuan diatu reti nya nadai munsuh. Ti iya panjai. Enda tau deka apus dibelit ke nuan reti nya munsuh mayuh. Tang enti iya pandak enda umas dibelit ke ba punggung nuan munsuh bisi tang enda mayuh. Pia ku ungka nya madah ke bar reti sirat nya tadi tau nyadi ke sirat tenung. Lebuh ungka ke bejaku nya tadi bar tak jenuh diau diri. Enda memunyi ninga utai ke disebut ungka. Nya alai malam tu semua utai ke dikemisi ka aku udah ke bagi ngudi magang. Bala ke enggau nuan suba diatu sida iya ba rumah Bujang Ilau. Tumu pagi pegila sida iya deka mupuk mulai kediri. Mansa tapang andau. Nyadi deh nganti sida iya dia ngambi ke kita sereta datai di menua kita din. Nyadi tapang andau nya nyamai digiga deh. Tak bejalai. Dek ari rumah ku tu nuju ngagai penyundung mata hari ninting anang limpang ke bukai dek. Iya menuan datai ba tinting ke nyau renjan endar tunga ngagai mua nuan dua dia dek malik ke kanan ke. Bisi dek meda sekayu tapang tumbuh ba kaki bukit baruh din. Nuan nurun ke baruh lalu nganti ba pun tapang nya. Kira tengah hari nampun aaa datai bala di suba. Pia ku ungka tu madah ke bar. Nyadi agi iya mari deka ke rebak tawas agi. Deh iya nurun laban enti nuan laun nurun deh ka pedis mulai kediri. Ingat deh bar berengkah ari tubuh uchu datai ka tujuh serak kita enda tau sekali-kali makai tauka buya jelu mayas. Ti kita nya tadi bisi buya dia kita deka parai telih tauka parai gila. Pia ku engka ngajar par. Mayuh mung tai dikerandau ku seduai iya malam nya tadi. Nyau ke lama-lama udah nya dia ungka lalu madah ka udah datai maya endur bar tu mulai kediri. Ukai muru deh aku bar. Tang nyu maya deh mulai kediri diatu udah datai. Nya alai ingat ku utai semua utai ke udah dipadah ka aku ngagai deh nya kenyau ari lemai kemari. Pia ku engka ninga munyi nya dia bar lalu nyendia kediri deka mupuk. Ni jalai aku nurun deh pia ku bar. Ungka lalu mai iya ngagai mua rumah lalu nunjuk ngagai bar tangga ke ditengah bar tu tadi nurun ke baruh. Datai iya dia peda iya amat bisi tangga. Jalai bar lalu nurun Ungka tu tadi bediri ba pala tangga dia ngemata ke iya nurun ke baruh. Tangga nya rejan renjan amat sepi ba ruai. Iya ke nurun nya tadi ukai kaki iya dulu tang menta burit iya dulu laban tangga nya tak begantung asai sepi iya deh. Au enda berasai iya ke nurun tadi iya perlu datai ba tanah. Sereta kaki iya terengkah da tanah dia iya ngasai ke jari iya tak bepegai ba urat kara mesai lengan. Ari udah berengkah tampak nyu ulih peda utai ba kampung dia. Lebuh iya malik ke atas dia iya meda utai te bebali megang. Iya ke rumah alai iya diau ngelama tu endang tak puchuk tekam debalut kara kerinda amat. Iya lalu tepeda ke jelu maya siku agi dedugau duduk ba pelempah dan kara merening bar ke baruh. Udah nya bar palu bejalai nengah tinting nya nitih ke utai ke dipadah ungka nya tadi bejalai iya belama-lama nuju nitih ke menua ke dipadah ke ungka. Peninga diatu kitai nya ngelengka ke bar dulu enda lama kitai deka ninga ke cherita sida engka enggau bala iya ke dibai Bujang Ilau nemuai ngagai menua iya. Nya alai ku cherita, udah sida tembu ngukun semua pala ke ulih sida nya tadi, sida iya perlu mupuk ninggalka genting beruang. Sebedau sida sebuat iya nya bejalai nya tadi, Bujang Ilau lalu nempik semua patung enggau berang sida iya. Udah ke ditempik Bujang Ilau nya tadi, Dia semua sida tang ngasai kediri nyu lempung bendar tubuh. Udah nya sida perlu dibai Bujang Ilau mupuk. Tang sebedau sida bejalai dia Bujang Ilau lalu bejaku baru ngajar sida iya. Nyadi lebuh kitai ke bejalai lagi kita enda macam-macam kita. Anang mindah nyerara diri ari bala mayuh. Taja pan kita engka bisi tepeda ke utai ke tau ngasuh kita tekuing lalu deka limpang. Semua pala ke ulih kita nya simpan dalam beruta magang lalu perekas manah-manah enggai ke teberayan. Pia ke Bujai Lau ai. Bala Iban enda munyi. Udah nya iya lalu deba sida nya tadi lalu dibai Bujang Ilau enggau bala iya mupuk bejalai. Bala Bujang Ilau sereta sida bejalai peda semua bebali nyadi empeliau magang. Bujang Ilau aja agi da peda sida iya bedau baka mensia. Nyadi sida jelu adau nadai agi da peda orang nya. Tah kini ke penua. Semina nyawa sida aja bisi da dinga nyeru da tinting din. Lebuh ke bejalai nya tadi dia sida ngasai kediri nyu bejalai enda asai ke ngelama tu. Sida iya nyu suah agi ke asai ke merejung-merejung. Tubuh lempung amat sepi sida iya. Kena berasai sida mindah ari endur siti ngagai endur siti nyau ke lama-lama dia sida datai ba ba siti tempat ba endur nya mayuh amat kayu nyu bebesai iya ga tinggi mega. Kara pan mayuh ga ba endur nya. Bujai lau perlu mai sida ngetu. Ngetu dulu kitai ditu. Engka kita nyau lelak. Enda lama agi ka datai kitai ba rumah kami. Pia ku iya, sida perlu ngetu ga dia. Sebarang sida ke nginsap, nginsap ga sida dia. Nyau umas iya pengelama dia Bujang Ilau lalu ngasuh semua sida iya bediri mega. Udah nya iya lalu ngasuh sida mejam ke mata. Sereta sida mejam ke mata, dia sida tak ngasai kediri asai ke deju ke orang. Tekenyit deju ke orang nya tadi dia sida lalu menchelak ke mata. Iya meh sida enchelak, dia sida tak ngasai kediri udah datai ba rumah orang. Manah menua orang nya dia. Tak lindap nyamai alai diau. Rumah dia mayuh tang tebal agi nyembuah-nyembuah. Semina sebuah aja bisi betampung. Enda ga entu panjai. Lebih iya sepuluh pintu kini. Aaa tu meh menua kami. Kami ditu enda baka kita mensia betampung magang. Tang rindu berumah kediri-diri. Nyin iya ke bentampung nya, nya kami menyadi. Bilik aku enggau apai aku ba tengah-tengah. Kami ditu sama diri sekaban magang nadai orang bukai. Nyin iya ke merapun. Semak bukit iya ke dipeda kita. Nya meh menua Raja Adau iya ke bekangau nyawa kerarau serumba silau serambur petang. Lalu iya ke semak bukit sigi nyin enda tentu berapa jauh. Nya menua petunggal aku ke benama Kam apai iya menyadi apai aku. Lalu sida iya meh ke jangka semua bansa jelu bukai ba Bukit Tiang Laju. Nyadi semua kita diau ba aku magang anang mindah ke bukai. Udah nya enti kita deka bejalai ke bukai. Kita tau minta ulu ke menyadi aku ngambika iya tau mai kita meda pendiau kami di menua tu. Depeda dita kita nya kami ditu nyelai ni enda nyelai munyi ku kami bala kami nya tadi ti sida mindah ke bukai turun ke dalam babas sereta sida ningal ke rumah sida iya lalu bebali nyadi jelu empeliau. Tang enti kami agi dalam rumah kami baka mensia mega depeda kita. Sekumbang kita ke diau begulai enggau kami ditu dalam sehari dua tu ila kami nyadi mensia magang. Baik nya malam tauka siang. Semina sida ke bejalai ke dalam babas kin sida nya bebali nyadi empeliau. Pia ke Bujai Lau nerang ke reti pengidup sida dia. Udah nya tadi, dia sida pan nyau deh bai Bujai Lau niki ke rumah. Nya meh mensia Iban Peliau dia nyau begau datai ngulu bala sida Ingka ke datai kia tadi deh bai Bujai Lau. Ya. Ngetu ditu ditu dulu kitai au ba tusun ke 19 tu. Okey nganti kitai ke nampung cherita tu uhh ujung agi neh. Nya ku gaya cherita Empulu tu nya ba tusun 19 tu. Okey kitai ngetu enda lama nganti tusun ti ke 20. Udah tu ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat.